Thank you.
Go on, I'll take the gun. Ah, sorry. Pidin jagama, ma ütlen mulle täitsa. Aga et seda saab nüüd ennem soolude starti, siis ei ole. Ma ütlesin sulle asjal praaduses, et ma olen vist lippu. Yeah.
See oli ikka 32, 82. Tagant sealt tulevad. Ei tule, ei juba.
Yeah.
Victoria.
netis ka enne Facebookis. Ta oli, ma ei tea, kas nüüd pani sinna üle. Kohe vaata. Ise kuradi vigastusega väljas ja. Ära kaamera. Thank you.
Thank you.
Thank you.
tea, mis 9 ma olen läinud mööda. Thank you.
Thank you.
Thank you.
see kaotas ühe koha. Võtab palama, et siis selle Yeah.
kõik peikud ja mees kõik. Thank you.
niimoodi teine vahem. Sellise meil saab. Mm-hmm.
ise peab maha tulema. Ega ma kindel ei ole, et sa vaad ikka juhendid ja ma olen kindel ikkis tulevad, aga ma ei pretendeeri niiks tõele. Aa, okei, kuule kõrra. Yeah.
Ja, ja.
Kogu aeg oli viies, aga nüüd see...
videos. Ja, det är karana.
keegi veel raja peal või saad sa vaadata? Üks maine see. Läks 533. Ja tuli kära, jah. Kuul, tarjus see kiibik, aga... Jaa.